Genesis chapter 1 verse 27. Genesis 1:27 shows man is special. If someone could read it, please. Genesis chapter 1 verse 27. Mulungu analenga munthu chifaniziro chake. Anawalengadi chifaniziro cha Mulungu. Anawalenga wina mwamuna wina mkazi. Amen. And then if you could read Genesis chapter 2 verse 16 and 17. Genesis chapter 2 verse 15 to 17. Yeah, verse 15. Kono Mulungu adatenga munthu. Adatenga munthuyo namukazika munda wa Edeni uja kuti azilima ndi kumausamalira. Ndipo Talusa adamulamulira munthuyo kuti uzidya zipatso zake uliwonse wa mundawo. Umanula mtengo okhawo umene umadziwitsa zabwino ndi zoyipa. Zipatso za mtengo umenewo usadye. So man was special. He was made to have fellowship with God, to be dependent on God, to obey God. And this was what God had put man on the earth for. Muyamika kumanso kumpaza zofunika sonse kuti yeye aende muzimene zozo zimene Mulungu anamulenga munthu. But man also had a soul. In Mark chapter 8 verse 36, man was made with a soul. Munthu analengedwa kuti ayang'anire kuti akhazikike ndi kuyenda mu cholengedwachi. Mark chapter 8 verse 36. Mark chapter 8 verse 36. Mark chapter 8 verse 36. Amina pesa kuza kuenga. Chapter 8 verse 36. Verse 36. Nanga ndiye kuti munthu wabindulandi adabada zonse zapansi pano iyeyo kutaya moyo wake. So man was given this beautiful world to look after it, and he was to have time to enjoy this world and to spend time obeying God, enjoying God, and loving God. Chimene Mulungu analengedwa ndi chimene chanabasira mphamvu yomwe sikolosera pansi uyang'ania chimene cholengedwa komanso amve kukoma ndi ubwino Mulungu umene pansi maso akhulupirire Mulungu moyo wake wonse. But then man rebelled against God, turned away from God. Adam and Eve turned away from God, and mankind turned away from God. Mulungu anamba kuchita zofuna zake, anamba kuenda sonjira zake zosamvera Mulungu. Ndiye Mulungu sana sangasiraso kufanya kumsimu osamvera. They broke God's word, and they were ayi pipane. They were not sorry. Ayi pipane. They were not sorry for breaking God's word.
They did not say to God, Zikomo for food, Zikomo for this world. They were not thankful. They did not say to God, Sikomo for this food, Sikomo for this world. Someone read, please, Isaiah 53:6. Isaiah 53:6. Isaiah 53 verse 6. Isaiah 53 verse 6. Isaiah 53 verse 6. Tonse linasogera ngati nkhosa aliyense mwa ife ankangodziendera ndipo chauta adamusenzetsa iyeyo machimo athu. Amen. Amen. So man then began, because he turned away from God and became lost, he then began to worship the animals instead of God, worship the trees instead of God. Anamba kulemekeza kutumikira zolengedwa monga nyama komanso kutumikira mitengo anasempana ni mwa Mulungu anamba kusendera woka anamba kwenda ndi dziko wosakasika mwa Mulungu fedwa kupanya malamulo a Mulungu amene mwa Mulungu. If someone could read Romans chapter 1 verse 25. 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 Romans 1 verse 25. Adasiya zoona za Mulungu namatsata zabodza adayamba kupembedza ndi kutumikira zolengedwa m'malo mwa kupembedza ndi kutumikira Mlengi mwini amene ali woyenera kumulemekeza mpaka muyaya. So mankind had sunk to the toilet. They had become so bad that they were now worshipping animals and they were worshipping trees, and they left the glorious God. God wanted to bring back man into fellowship, and so sent Jesus Christ to die for us and to give his life for us. And so, if someone could read 2 Corinthians chapter 5 verse 20. Chapter 5 verse 20. Two Corinthians chapter 5 verse 20. Verse 20. Sono ndife akazembe oyimirira Khristu ndipo kudzera mwa ifeyo Mulungu ndiye akulankhula nanu mokudandaulirani tikupemphani dzina la Khristu kuti
muvomere kuyanja naso ndi Mulungu. So, an ambassador, if the Malawi president made you an ambassador and sent you to the UK, you have to pass on the message of the president as an ambassador. As an ambassador, you can't change the message of the president. You must speak the message of the president as an ambassador for the country. President Malawi tegeze kuti wina watumidwa kumsafu USA kwa America kwa kuno ku Malawi kusaidira dziko la kwawo America sebe ndeka zembe amagwa mawo kawo president ya musa amafotoza chimodzimodzi saini ya zolengedwapo kamene choserapo chifukwa ndotumidwa kwa zolengedwa dziko la kwawo ayo kufotokozera chimene iye ausipenda president yake. As a pastor, as a preacher, you are an ambassador of God, and you are not allowed to change the message. The message is a ministry of reconciliation, a ministry of come to Jesus, believe in Jesus. That is the message. And as an ambassador of God, you are not allowed to change it. Anthu asintike, anthu abwere pamaso pa Mulungu alape machimo kulicholenga china kuti mawu amene afesa mbusa akhale mawu okhawo asasinthidwe mawu a Mulungu ngati ife azitumiki sitiyenera kusintha mawu a Mulungu. So imagine you drive on your motorbike to a village and it's full of Muslims and you're preaching but you decide, oh, I won't preach about Jesus dying on a cross because it will upset the Muslims. No, you're an ambassador. You preach about Jesus to the Muslims. You are not to change the message. Ndipo musakale ndi mantha mukazikike mwana wa Mulungu ndipo mukazikike kuna kwa Yesu Kristu ndi mwana wa Mulungu analifera pa mtanda osaopa kuti muli anthu a Isilamu ino mwe mukazikike pa chilungamo ndi kulalika uthenga wabwino kwa anthu. A new pastor comes to your town and he becomes popular because he stopped preaching about Jesus and he's just preaching about prosperity. He's talking about if they come to his church, they'll be rich. And you're scratching your head and thinking, how come this pastor is getting so many people? I better stop preaching about Jesus and I can become popular like that pastor. No, you don't change the message. You're an ambassador. You continue to preach Jesus. You continue to preach the gospel. And if that pastor doesn't do it, if he doesn't preach about Jesus, but he's preaching prosperity, then leave him because he's of Satan. You are not to change the message. You are to preach Jesus Christ and him crucified. You are an ambassador of God and you're not to change the message. Kuyamba kulalika uthenga ujifeyo jena kulemera dikalo olemera kuyamba kulalika uthenga olemera olena mulemera mbusa meswa bwino mbusa ila kukazikika kulalika uthenga wa Mulungu Yesu Kristo kwetera kwena lyensa bwebo swa Mulungu ndipo jena kulalika uthengawo mokhudzana motsutsana anthu abwera alake chipulumutso osati kulalika uthenga wolemera udzalemera mulemera iya ife kana sikubamba tikulamu
isasike mawamungu tikazikike mauwoni kulalika chonali kwamasamungu osalalikira kutolinga kuti abwere kwa ine wauza kumulemera anthu amabwera cholinga chino kopa mfulu wenu kuti chilemera That you might say, Pastor Jason, it's hard preaching the gospel. Remember this, there are pastors in Nigeria only this week that have been killed by Muslim extremists. They've had their heads chopped off. They've had their heads chopped off. You might have it hard, but you're not having it as hard as some of those Nigerian pastors. So you continue to faithfully preach the message that God has given you. Even though it may be hard, it's not as hard as some of those pastors in Nigeria who've been killed and had their heads chopped off. You might find it hard. You might find it hard. You might find it hard. You might. Yeah, your microphone. Yeah, if you're making noise, turn your microphone off, please. Thank you. Those who have noise in the background, turn your microphones off, please. Please, there's someone who's making a lot of noise. Okay, Mariana, Musokosera, atagwa, ndipo wabalianza wamenya kusokosera kwa chonde kalikandi atu kabela kuti azimisani microphone yanu ndilimvane bwino mukudisokosera kwambiri. Okay, you as pastors, I know many of you are struggling, it's hard, but I want you to know this, that your job, your work is more important than we have a King Charles here. We have a king and we have a prime minister. You as a pastor, your work is far more important than even our King Charles's work. So don't be discouraged. You are an ambassador of God. Continue to preach that message. Tena kulali klaso uchenga wako monga uchiya kwa mfumu Charles ifenga alamulire tena mukasika pachonali ndikuyenga mamungu wasasinthika wasafuwa wasatsika kapena wasafoka kapena ina wasalifoketsa kumatika khalebe wolimba nthawi zonse masiku. You have a ministry of reconciliation. You are there to preach Christ died for sinners, and that people need to repent and believe upon the Lord Jesus Christ. It's a ministry of reconciliation. Ndipo mukali mwatumiki pali zolengedwa monga anthu amene timatumikira komano kuika ifeya anthu amene timatumikira tenti atembenuze mtima ndipo aite pamaso pa Mulungu asiye tchimo naime pamaso pa Mulungu nayenda pachonali pamaso pa Mulungu zimene zinazofunikira zingayasunga Mulungu tena kulimbikitsa zimene uthenga wabwino umene kulalikira kwa anthu olengedwa kuti atembenuke mtima kuti alandire kwa moyo osatha. Ndiyo ntchito yathu imeneyo. There was a pastor and he went on a plane and a Muslim sat next to him. And the Muslim asked him, "What do you do?" And the pastor said, "I have a ministry of reconciliation." Ndipo pakati pa Islamu ko Asilamu amafunsa mbosano kuti mmachita bwanji
ndipo mbuga amafotokoza kuti ifeyo tinakufotokozera kwena kulalika uthenga wabwino komanso kuziwerengera komanso kuzichepetsa pasi pa Mulungu akhale Mulungu nthawi zonse. Ndipo ndimene yankho imene mapereka mbaleyo pamaso pa Islam kuti anali olimba mtima sanali kufoka. Ifeyo tinkakamira pasi pa Mulungu sikubwera mbuyo. And the Muslim said, "What is that? What is a ministry of reconciliation?" And the pastor said, "I help people to know and be friends with the living God." And the Muslim says, "Do you know the living God?" And the pastor said, "Yes, I know the living God." Ndi Mulungu wathu, Mulungu amene tumikira ndi Mulungu wamodzi, si Mulungu wakufa. Ndipo moza mmodzi wa Islamu amafunsa Musa kuti inu mmatumikira Mulungu wamoyo kuti ifeyo timatumikira Mulungu wamoyo amene timakhulupirira ndi wamoyo si wakufa. And the Muslim said, "Can I know the living God?" And the pastor told him about Jesus dying for his sin. You are an ambassador of the gospel, and you must never ever change that message. Hold on to it, proclaim it, and lift Jesus high. But those who do not know God today are under the wrath of God. If they do not know Jesus today, they are under the wrath of God. Romans chapter 1, verse 18. If someone could read it, please. Thank you. Romans chapter 1, verse 18. Romans chapter 1, verse 18. Romans 1, verse 18. Yes. Verse 18. Akuti mkwiyo wa Mulungu uwoneka kuchokera kumwamba umakwiyira anthu chifukwa cha makwawo onse ndi kusachitira ulemu kusalungama kwawoko umawalekereza kudziwika. So those who do not know God are under his wrath, but God is patient. God is giving people time to repent. God doesn't want people to go to hell, and he is giving them time so that they can repent. If someone could read 2 Peter chapter 3 verse 9. 2 Peter chapter 3 verse 9. 2 Peter chapter 2 verse 9. 9.
If people in the background, if those who could, we can hear things, people talking, so if people could turn their mics off. Thank you. Let's behave as the leaders. 2 Petro 3 verse 9. 2 Peter 3:9. 2 Petro 3 verse 9. Yes. Verse 9. Sikuti akuzengereza kuchita zimene adalonjeza monga mmene ena amaganizira koma akukulezerani mtima safuna kuti ena aonongedwe koma afuna kuti onse atembenuke mtima. So God, amen. So God in his patience, even though those who do not know Jesus are under his wrath, yet God is patient with them, longing that they repent and turn to him. So while we as believers are on this earth, there are some things that God wants us to do on this earth for believers, and one of those things is we are to know God and to know him more. And if you could read John 17:3. Chapter 17 verse 3. John 17 verse 3. John 17 verse 3. Yeah. Moyo wosathawo ndi wakuti akudziweni inu amene nokhanu ndinu Mulungu weniweni ndipo adziwenso Yesu Khristu amene munamtuma. Amen. And if you could read Romans chapter 12 verse 1 and 2. Romans 12 verse 1 and 2. Verse 1. Tsono abale popeza kuti Mulungu wachitira chifundo chachikulu chotere ndikukupemphani kuti mupereke matupi anu omwe kuti akhale nsembe ya moyo yopatulika ndi yokondweretsa Mulungu. Imeneyi ikhale njira yanu yopembedzera Mulungu wa uzimu. Musamatsazira makhalidwe a anthu odalira zapansi pano, koma Mulungu asinthe moyo wanu wonse pakukupatsani mitima yatsopano. Pamenepo mudzatha kudziwa zimene Mulungu afuna ndipo mudzazindikira zimene zili zabwino ndi zokondweretsa. Amen. Amen. So for us believers, while we're on earth, we are to know God more, we're to please him, and we're to be obedient to his word.
And that means we cannot live a double life. We have to live as true Christians. Sitiyenera kukhala mwa dziko lapansi, tena kukhala moyo wa Chikristu ngati ife Akhristu. In Ghana, there is an MP who every year the government gives the town £1 million, but the MP keeps the money for himself. Dziko la Ghana kuli MP ameneyo chaka chinacho chapaswa ndalama £100 imene nthawi yake amapasira yamapita ndalamazo nazigwisa ntchito mu njira zake. In Ghana, when you're driving your car or taxi, the police will stop you and take money off you and will not let you drive on unless you give them money. Munga ku Ghana sungaende galimoto machisawawa kama kuyenda musewu ndipo apolisi amakuyimika cholinga chacho liwo akakuyimika wapase ndalama ukapasa ndalama ndi pamene amasuwa kukuyende. Mu Ghana sungayendese galimoto wosapereka ndalama kwa polisi ayi zingachitike so wamagunda ndalamazo. Corruption is everywhere. Corruption is everywhere in Ghana. The chiefs will sell you land, but then they will steal it back from you. You go to market and people put the prices high and try to cheat you. Yet on Sunday, the MP will be at church, the police will be at church, the market women will be at church, but they are living like demons through the week. If you name the name of Christ, you should be growing more like Christ every day. As a wife, you shouldn't be dancing on a Sunday, and then when you go home, when you're at home on Monday, you're shouting at your husband, you're shouting at the children, and you're acting like a demon. No, you should live Christ-like on Sunday and Monday. So, as a wife, you should live like Christ on Sunday and Monday. Not be shouting and screaming at your husband on Monday and living like a demon. Is he okay? Okay. Will someone else translate till Pastor comes back? I'm saying that if you're a wife, you're singing on a Sunday, when it comes Monday, you're shouting at your husband all the time, acting like a demon. You should live like Christ every day.
abusa kaya ndi akazi wathu ndiye kuti no ngati sizikukonda zoyimbayimbazi sizikuimbayimbazi kapena kuyambira lolemba kapena zosakhulupirira za mulunguzi ndiye timwachizikire ndi kuziwanda matemo zakuza kufika pakati pathu. And as a husband or as a pastor, it's no good singing praises to God on Sunday, and then on Monday you go to another town and you're sleeping with a woman who's not your wife. No, you're to live for Jesus every day, Sunday and Monday. If someone could read Mark chapter 16 verse 15. Marco 16. Mark chapter 16 verse 15, yes. Amene akuvira n'abadizibwa adzapulumutsidwa koma amene sakuvira adzalangidwa. So we're on this earth right now to conform to Christ, but also to build his kingdom. That's why we're here now. I know life is hard, but most of us are so bothered about money and running around trying to get money, and we neglect the kingdom of God. We neglect the things of God. We have elders who are supposed to be at the prayer meeting, but they say they are too busy. Put the kingdom of God first in your life. If someone will turn to if someone would read 1 Corinthians chapter 6 verse 20. Is it the first or second Corinthians? 1 Corinthians chapter 6 verse 20. So here we are to glorify God in all that we do. In Ghana, whenever there is an evangelistic meeting, the pastor will have a big picture made of himself. So if you go into Accra City, you will see along the road huge, massive, great big pictures of bishops and big pictures of pastors and apostles. And it's all glorifying themselves, making themselves look good.
Akuti pamene pali kunena tilegeze kuti monga azilaliki tili pa zokambirana pa meeting pa zokambirana zina ndi zina. Pamenepo zimatithandizira kuti pamene tili pamodzi zimatithandizira kuti ulemerero wa Ambuye glory ya Mulungu imakhala ili pakati pathu. Let it be in your ministry that you are to glorify God, that it's God who gets the glory, not you. Ngakhale mautumiki athu amene ife timasonkhana aja zimapangisanso kuti pamene tapezekanso timakhala kuti tikukwezaso ulemerero wa Mulungu pakati pathu. Mulungu amalemekezeka pamenepo ndithu. So recapping, just concluding what we have learned today is number one, God made this world for man to look after and enjoy. God made man to have fellowship and friendship with him. But man rebelled against God and turned his back against God and worshipped creation, the animals, instead of God. God has called us pastors to be ambassadors and preach his message of salvation of Jesus so that man can come back and be friends with God again. And as ambassadors, we are not to change the message of salvation. Those who do not know Jesus right now are under the wrath of God, but God is being patient, giving them time to repent. And God has saved us so that we may know him, that we may obey him and be more like Christ. Not just on Sunday, but every day we're to live for Jesus. And we are on this earth, and you are on this earth to build the kingdom of God. And everything that you do should be for the glory of God, not for your glory. Let your name die. Forget about your name. Everybody wants a title. Reverend, apostle, pastor. Everybody wants a title. Forget your title. Focus on glorifying God.